Pa o Allah azze ve dželle phenela ano Kur'ani: يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. O tumen so verujnen. O Ibni Abbas phenđa, kana amen o sahabija šunđam: يا أيها الذين آمنوا, o tumen so verujne, amen phravđam duplo amare kana. Soske? Pažljivost. Akana o Allah azze ve dželle, palo o tumen so verujnen, ka bičhalol dajek opasno ajeti. O tumen so verujnen. Soske vakeren? Šunen, subhanallah. O Allah azze ve dželle phenela, soske vakeren odova so na keren? Kobor amendar vakera, vakera, samo vakera, soske na platino pe o lafi, vakera. Hem posle kana avol o vreme, soske be vakerđan? Na, mere me čhave na vakerđum. Sa be ta sove tu. Hem kere širk, hem hovave, hem sa. Ma, vakerđan, nikar tu kote odova lafi. O islam na nikarol pe samo ani džamija. Se akana akava momenti te phena tumenge, hajde be, isi jekh čhavo, valjan leske pare ani Kosova, bezeat, čoro. Hajde sare po 50 evro, hajde sare, sare akana šunđam jekh duj trin dersija, o, bomba. Ali, o problemi pali džamija nikljola amen avrijal. A ka de ma 50 evro be? A šaj be 40 se diso nane me radije baš šukare. Se, ani džamija hine leske radija, mašallah, avrijal džamija, o, nane, nane le, ha? Svako nane le. Ama o Allah azze ve dželle sikavola amen, hem phenola amenge, nikaren tumen ko ugovor. Se o ugovor ka oven pučle odolestar, subhanallah. Amen, ma te mislina kaj diso ka ovol, ka kera, a o Allah azze ve dželle te na pučol amen. Ma slučajno, ako isi tu šibe, so Allah azze ve dželle na dikhlja tut, ha? Tu huljan ko kufr. Soj kufr? Neverstvo. Allah azze ve dželle dikhol tu. Jekh lafi našti nikare. Sebepi kasko? E Allahesko azze ve dželle. Kana vakerav dži kasa, phenav soske, hajde be muk, so vakerđa moro phral, i dunjaja nane vrednost, muk, tu, a hatri Allahesko ker. Oja be, oj, isi tu pravo, ali soske te mukhav leske me? Pa soske te mukhe leske, soske tu na muslimani. Pa muk leske soske tuke na vredujnela akava dunjaluko. Pa muk leske soske ano dženeti tu ka hule prvo. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem dol garancija, phenol, garantuinav me o dženeti kaske, kaske ja Resulallah? Phraven tumare kana šukar. Kaske garantuinol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem? A kana o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem garantuinol o dženeti, odova i dženeti tačno, odova i dženeti 100%-tno. Kaske ja Resulallah? Dži ko so raspravinol pe dži kasa, ali mukhol le ako soj ko pravo. Na mukhav leske inati. E na. E stalno me te mukhav leske, e na. E na, e nane tu dženeti. E, izvini. Ha? A posle, o, kana mangava dženeti, dženetul Firdaus. A šta be tu panda ko Firdaus? Baš šta, kaj će ko Firdaus? Tu akate beš. Tu na mange dženeti, se te mange dženeti ka mukhe phraleske. Ha? Na mango manuš dženeti. Subhanallah. A, lafija, dik, amen vakera, ama na nikara pe odova. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem sikavola amen. Hem phenol kana tuk de lafi e Allaheske, pogotovo e Allaheske azze ve dželle. Ha? Tu na te nikare tu dute. Amaro ugovor e Allahi azze ve dželle trajinol dok na avol amenge dajek musibeti. A ina muslimani, oja, sarna, oja, mašallah, falina ma katar, katar, bom. Kana avol jek musibeti, vala, moranđum te džav. Kaj, ko braco. Au, soske be? E, o čhavo nasvalo. E, ma te provinil to Devol. Ma Allah azze ve dželle dol tu kija prova. Prova dol tut. Ama tu čhine odova ugovor maškar tute, maškar o Allah azze ve dželle. Tu na interesinol tu uopšte. O Allah phenela ano Kurani: "Ja ejjuhellezine amenu, udhulu fi silmi kaffe." O tumen so verujnen, huljen ano dini, sa kompletno. Amen. Na, me dadeski tradicija na mukhav. Ako de, ma mukhla, ama beš odote kaj inan, ma ov mange odote glumco. Hule ano islam, nikljove, hule sar ano autoban. So e kova? Ako hule, hule. Na, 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 te glumirina. Džane ko glumirinol? Glumirinol o nifak, o munafik. Džane ko i o munafik? O munafik i odova so dvoličan. Odova so avrijal vakerol so verujinol, ali andral isi le neverstvo.